All right, good morning, my wonderful people. Good morning, the Sweet Melicon family. Still my humble self, Harry King Production, the Sweet Melicon guy. Okay, e get one matter wey I want make we talk about. This trending video, a guy that butchered his girlfriend. See, the way everybody dey yarn the matter, both the one wey dey yarn well, both the one wey dey misyarn, e come be like say na first time wey this kind thing dey happen for this country. Sure? I no understand. See, this kind thing don dey happen since. Okay, there was a time I was at Asaba. I'm shooting at Asaba. I think you guys will remember now, one lady that run mad holding iPhone 14 Pro Max. Yes, that thing happened for Asaba. Now I was there that time. There is the one that happened at Lekki. They said the Yahoo guys dropped a lady. Few minutes they left. The girl started misbehaving. So all these things, but still, girls still dey fall into that victim. Why? Because of money. So what I'm saying is that this kind of thing don dey happen since. But the problem here is that our girls no still know, they no wan learn from it. Every time we dey hear one story, a guy butchered a girl, a guy do this. Still yet, if you touch our girl for mouth, they go tell you say they like Yahoo boys. They want to follow guys wey don make am. They want to enter into GLE, GLK, GLC. Ask our girls. See, our girls now, their papa no get bicycle, but they know the price of 2023 GLE. They know the price of G-Guard. If you carry motor, they go first examine you, know the worth of your car. Why they no go dey fall into victim? See, social media help us, help a lot of us. I know say if no be social media, Facebook and YouTube, some of us today fit dey waka, dey borrow money, dey beg money for street. But thank God, e help a lot of us, give us platform to crack joke, create content, and make money online. But make una still know say this social media finish our women. Let's take it down to 2003, 2000 down. That time wey social media no be like this, na that time you go see our, in fact, na that time you go see original women, no be now fake everywhere. Even all these wetin dem dey, wey dey trend for them, do nya, do bread, do, do. Na social media bring all these things. Because our girls, if you don watch you for social media, you go wan go do im own. Na im dey cause all these things. Okay, concerning all these guys wey dey cut their girls' breast, cut them, say they wan go do ritual. The problem is from social media. Even e get point wey I wan make una dey point out, but nobody dey talk reach that side. Make government put eye all these fake native doctors marketing rubbish in social media. They do oke ite, then they do this, they go make you rich. They go. Those are people that contribute. They follow, they contribute into these things wey we dey suffer, but una no know. Instead of a young guy now to go and hustle, to go and serve, make oga settle am, make he become human being, you go go social media, chat one native doctor, they go tell am make him come. Na from there they go tell am, "Bring your woman, make we use am do wetin be, who be the girl no love you. If you see money, bring am, make we use am do ritual, make you get money." Na there all these things dey come out from. Na there. You go dey your own. Somebody go just message you on Messenger. I'm Baba Sweet this and that. I do money ritual. I do success guinea one. I do the other one. Make you go do am for your village people. Make the whole of your village people get money now. Na dem dey corrupt our young guys. Na dem dey cause all this problem. So if una dey talk, make una dey point out all these fake native doctors. If you dey do native doctor, dey your house dey do am. If you do juju for person, if you work, him go recommend you to other people. No be say you go come social media dey talk say you dey do odeshi, you dey do oke ite, you dey do this and that, bra, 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 bra. Na your family, na your village people, all of them, they still get poor man for your. If you dey do that kind thing, na you go first of all better the life of all your village people now before you go come out on social media. So, ndị eriri eri, some of our youth wey no know anything tradition, na dem dey go put hand there. See, let me tell you, To go native doctor house, to do juju is not tradition. The God of our ancestors, they still dey bless. Pray. Because some people, they mix, in fact, they mistook this tradition to juju or native doctor, whatever. I don't even know what they call it. It's a different kind of thing. When they say tradition, it's just like you are praying to your God. You pray to God of ancestors to bless you. No be say you go do one juju, one ritual. If una really understand, you go know say anybody wey be traditional person dey avoid cultism. So anything wey they tell you, say belong here, bring this one, bring that one, na fake. Na dem dey cause all these problems wey we dey see. So make una dey tackle all these fake native doctors all over the social media. Na dem dey put our young youth into this problem. But nobody dey go that direction. They go convince you, if you no get sense, you go go join. But I still dey blame person wey you go see person for social media, talk blah, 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 do this and that. You come dey chat am up, you wan go do juju, make you get money. You no go hustle. Nobody wan go do apprentice again. During our time, we go go serve 5 years, serve. Oga go settle you, you go start life. But now nobody want am. Na chap chap. So all the same, I'm still so sorry to the family that, the family of, what's the girl name again? The young girl that was butchered. So sorry to the family, and I still advise our girls, make una dey calm down. Make una be calming down. Not all that glitters are not gold. Jeje make the pepper. Peace of mind matters a lot. Okay? And to our young boys, make una leave all these fake native doctors on social media. Make una hustle. You no need to kill person before you make am. You no need to kill, you no need to throw away life before you make am. Follow the footstep, follow the ways of God. He giveth wealth and addeth no sorrow. Do you understand? Guys, I pray for Sweet Melicom family. This kind of thing, you guys, it will not happen to you guys, okay? It will not happen to you guys. God Almighty keep protecting all of us. Let this one, as this one happen, make it not happen again. I no pray for such. I no pray. In fact, I no even pray for my enemy to see this kind of thing. So please, let's be wise and let's be careful. I love you guys. Mwah.